Afrika inkululeko. I-PAC nengumbutho owathi wangukhala kambe kwidabi lenkululeko eMzantsi Afrika kodwa ngoku uvikiveka amadolo ngenxa yobunkokheli obungacaciyo ngaphakathi. Sele kungapha kweshumi yeminyaka ngoku lo mbutho weqala lenkululeko ongasekhoyo uba uRobert Mangaliso Sobukwe ungena uphume ezinqundleni zamatyala ngelifuna ukwazi uba ngobana iinkokheli ezisemthethweni kulo mbutho. Esakutshanje isigwebo senkundla sibhengeze okokuba uMzwanele Nyonso nguye inkokheli esemthethweni ye-PAC. Yes, that chapter now has been closed. It's time for the PAC to rebuild. It's time for the PAC to do what it was formed for, the liberation of our people, to do what we were formed for. Unarius Muloto wathi wonyulwa njengomongameli inkomfa ye-PAC eyayibanjwe ngo-2019 eLimpopo. Ngethuba yena uNyonso wathi wonyulwa kwenye inkomfa ye-PAC eyayibanjwe eBloemfontein ngonyaka owodwa. Muloto uvakalise udano zeza kutshanje. That judgment will also obviously we will obviously have to bring an application for leave to appeal. It has not joined the PAC, and as such it's not binding on the PAC, and also it's not even resolved that particular problem in the IEC that they said they have, because the people they are having there, even in terms of the court order, the Pan-African Congress, as I've said, it is not the Pan-Africanist Congress that is a registered party in the IEC. I-PAC inesihlalo esisodwa epalamente, ukanti ke inkundla iyalele ikomishoni yonyulo kokuba mayivumele lo mbutho usezingxakini uthabatha inxaxheba kunyulo lorhulumente basemakhaya olusemnyango. Ndingu-Abongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.